Mga pangatubang kang duro nga kaso ang tatlo ka mga suspetsado nga naimbolbar sa sangka hold-up incident sa banwa kang Buruanga, Aklan, kag nadakop kang kapulisan sa banwa kang Pandan. Kon madumduman, natikma kang Pandan PNP ang tatlo ka mga suspek nga nakilala kanday SPO1 Rex de los Reyes, anay miyembro kang Intelligence Unit kang Police Regional Office, PO1 Jeremiah Pilapil, kag bugto ni Rex nga si Julius de los Reyes. Ang mga suspek sakay sa itom nga salakyan nadakpan kang kapulisan sa checkpoint sa banwa kang Pandan, matapos nga makabaton ang mga pulis nga may hold-up natabo sa malapit nga banwa kang Buruanga. Na-recover man sa posesyon kang mga suspek ang duro nga mga mataas nga kalibre kang armas, granada kag mga bala. Suno kay Senior Superintendent Ren Daroca, Antique Police Director, mga pangatubang kang patong-patong nga kaso ang tatlo bangod sa insidente. Ginklaro ni Daroca nga wara run sa serbisyo bilang mga pulis ang mga suspek sa pagkatabo kang insidente. Maskin bailable ang kaso kang mga suspek, sa pagkaduro kang kaso nga gin-file kananda, makaabot ka minilyon nga pesos ang bail bond para sa temporaryo nga kahilwayan. Okay. Diri sa Antique, ang illegal possession, no, of firearms, ammunitions, and explosives, kag ang usurpation of authority, no, sa Pandan. Five counts ang illegal possession of firearms, and 33 counts of illegal possession of ammunition and explosives, plus usurpation of authority. Kag didto sa, ano, Aklan, siguro daw robbery and bond ang atong gina-file. Para sa Ko Patrol, ako si Hernan Baldomero.